Après plusieurs tentatives auprès de la gérante de l'hôtel, nous avons réussi à arracher quelques déclarations à visage couvert. Voilà, au début, cette agence est venue. Elle a demandé nos services, nous avons accepté, nous les avons acceptés parmi tant d'autres. On les a choisis, c'était convenu du début, on s'est mis d'accord sur les prix, c'est tout à fait normal. On fait des remises. C'est bon, y compris la restauration. C'était bon du début. Au revoir et merci. Ils reviennent 2 mois après. Ils sont venus en septembre. Ils sont revenus en début décembre. Même pas, plus, plus. Disons première, deuxième semaine de décembre. Cette agence est revenue. Ces deux agences sont revenues. Cadence et Tarkmani, les deux, les responsables de cette agence. Au début, moi-même, personnellement, j'étais pas, c'est vrai. Ils se sont mis d'accord avec, ils étaient avec Omar. Parce que moi, j'ai laissé Omar en train de s'occuper de tout. Et je ne savais même pas. Ils n'ont même pas eu l'audace de me dire qu'on a enlevé la restauration. Ouais, pour moi, ils sont revenus, c'était pour voir les chambres, tout ce qui s'ensuit, mettre un peu. Vous savez, il y a toujours des détails de dernière minute, etc. Bien que au début, c'était un certain nombre, et après, c'était le surplus. Cet agent, quand même, ils ont ramené 96 personnes, hein. C'est bon, on a fait de, enfin, on a fait de notre mieux, on les a mis à l'aise. Je pense que nos clients ont été satisfaits. Reparti, moi, j'étais pas au courant. Reparti, j'ai dû mettre des choses au point avec Omar. Il est responsable de l'hôtel quand moi je suis absente. J'ai posé la question, j'étais à la réception, bon, façon la routine de parler ceci, cela. Je lui dis, Omar, il faudrait justement que, si on a des trucs à acheter, à préparer, pour les bien recevoir, pour les mettre à l'aise. Omar a souri. Il m'a dit, il n'y a pas de restauration. J'ai dit, quoi? J'étais sidérée. Nous avons réussi tant bien que mal à avoir le témoignage d'un des employés de l'hôtel sur les négociations qui ont été faites avec Cadence et pourquoi cette dernière a décidé à la dernière minute de supprimer la pension complète accordée à l'hôtel au départ et a préféré nourrir ses clients chez un gargotier. Cet employé a préféré garder l'anonymat. Écoutons ce qu'il dit. هذه l'agence جابت des passagers خلصوا عليهم كل واحد prix اللي كان ينجم يجي يعيش به كي الملك هنايا في l'hôtel وكان réserva وحده. L'agence هذه كيفاه دارت؟ جابت des passagers، دارت لهم l'annonce في الاخر، درت لهم l'annonce في الانترنت، دايره لهم، انا même انا قريتها l'annonce، دايره لهم 32000 دينار. 32000 دينار هذه زعما فيها séjour تاع une personne يا mais نساو هذوك les personnes، نساوهم باللي وين رايح يبات، la résidence زعما l'hébergement تاعو، وين l'hébergement تاعو. ما كاش عارف le client باللي في chambre وحده ولا في chambre مع واحد، فهمتي؟ كي يدفع هذاك le montant عشا le client كي جا هنايا لقى روحو دافع le montant هذاك، دافع le montant هذاك وفي chambre مع client واحد اخر. مع client واحد اخر. كاين même اللي قالوا لهم نتوما groupe، هذوك اللي راهم في chambre في la suite، حطوا زوج بنات مع بعض مع رجاله، قالوا نتوما راكو équipe وحده، حطوهم مع بعض. عشينا حنا يعيطوا علينا من كي شغل حنا اللي حطيناهم ماشي l'agence. حنا نديرو الصوالح اللي تبعتو لنا في ال bon de commande، ما نقدرش نخرج على ال bon de commande، ما يخلصنيش فيهم. ايه هذه. كي نقول له علاه ما تخلصنيش فيهم؟ خرجت على ال bon de commande، pas plus، point final. نحاولنا la pension، نحاولنا la pension complète هادي ياك اللي كانوا باغيين يديروها هنايا. كانوا باغيين يديروا la pension complète، من بعد قالوا في عاد ما ندفع 2000 دينار ندفع اقل، malgré نتوما كنتم مخلصين كلش، كنتم مخلصين كل حاجه، نتوما كنتم مخلصين كلش. انا زعما راني نهضر لك خاطش راني مراقب l'agence مليح، سمعتيني؟ مراقبها في l'annonce اللي دارتو، مراقبها سقسيت les clients، راقبتها من réclamation تاع les clients. هذيك la boîte دوك نميز لك، شوف. À peu près. كيما تاع النهار الاول داروا فيها plat تاع la purée هذاك يكون 6000 ياك. هنا نقول لك على les prix تاع تيميمون يكون. كيفاش 6000؟ 6000 سنتيم ماشي دينار، 60 دينار. 6000. 6000 ال plat تاع la purée، bien sûr، plat تاع la purée هنا في تيميمون. خلاص هذاك باين باللي plat تاع 25,000. روز الروز على بالك باللي قادر يمدوا لك أرميناه. Restaurant gratuitement. ارميناه، الروز ما يتكلش. كون رحت لل restaurant demander عنده repas gratuitement يمد لك خير منها. صافي كي الباطا ما تعديش 60,000. عمرها ما فاتت 50. 60، وعمرها ما فاتت 60 ولا 40، فهمتيني؟ D'accord، ما تفوتش 40. 40 60 هذيك. المهم طلعت وهبطت واش جاب هذيك le prix ل 2000 دينار. On leur a tout préparé. Même le dîner de fin d'année, si c'était pas l'hôtel, il y a rien eu. Pas du tout. Pourquoi? Parce que c'est des boîtes qui venaient le matin, des boîtes qui sont venues ça. Ils ont mis leur paquet, je pense, et on ne sait pas combien, bien sûr. Ils ont mis leur paquet et les gens recevaient que des boîtes. J'ai dit aux responsables qui sont venus, bien que les responsables ne sont pas venus, ils ont envoyé, je pense, leurs frères, des jeunes qui n'ont rien à voir. Ils sont pour rien, attention, ils sont pour rien. Même les clients ne leur veulent pas. Ils n'en veulent pas. J'ai proposé, j'ai dit pour essayer d'animer la chose, d'apaiser les. Moi, je n'ai fait qu'arranger les choses entre cette agence et les clients. J'ai dit, faites-leur un dîner de fin d'année, un dîner spécial.